ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯤꯆꯥꯔꯪ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯂꯣꯏꯕ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯩ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯤꯡꯒꯣꯜ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯆꯤꯡꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯅꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯈꯪꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯟꯕꯗꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯐꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯏꯟ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯅꯥꯛꯆꯦꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯐꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯅꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯒꯣꯜ ꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯆꯩꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯍꯧ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯧꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯅꯥꯄꯤ ꯁꯤꯡꯅꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯔꯣꯝꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯒꯝ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯃꯦꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯃꯦꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯖꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯃꯦꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯃꯦꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ
parap parap kumtharakli aduga singi singkhong adomda koilai leiduna jengakli adubu hameng singdi amata udi matamada loken na kariruni tawri basibo hameng gi makholdi adumak tai aduga kariruni amata leiba udri basibo wakalasi khanna khanna loken mufam phukuding makta koichat chatuna asumi yengi mahakna asum lakwa matamda sang masa ama thengnari sang macha adu urubada loken kanagi sangno asinamuk haiduna sang adugi manakta changselai kana amata leibadi udi matamada loken na kanadi ai yumda mu haluki aduga ai hui puraga laktaba yadre asomna loken do khallaga parapar amu halakle mahangna yum maru thatuk lamlaga amu halakpada mahaki akoibada karino khangdaba khara koi chen chendun leibagi makhol sing lokena tari adubu kana amatadi leibadi udi asom larambadagi lokel do paraparap asom lakpana mahak magi mayum mai kai channa bada leiriba khulgi lokol do yausalakle lokena kanadi ayum da parpa handaba yadi asom na khalaga loken mayum lomda halakle matamsi numidang waram oisallaklabani ngasai nungthildagi tholakpaduna numidang waram si phawbada mahak amada mukchat thiruribani mayum yawuna ba amu halakpagi lambida amu masado numit tarom tawsillakpadudadi haming singado mangnadra haduna pakhatlibani masigi matung lokena magi hui adubu kauri araduga hui aduga punna amuk lakminnari ngasai waidi mahakna chatpada hui ado puhodre anakpada labuk lamhang adaida natragasu hek saba lokol adugi mataida leiba chingkhing adu saram gadra khalubani adubu leiramda baduda loken pakhaladuna mahaki hui ado puduna laklibani hui ado masasu khar ngamdabaduda mahangna lakna puningdaduna thanamlibani asumna tawduna loken hui adu yauna asum thirakle numidang waram wasillakpagi amadi ingthamtha khar sangsallakpa oibanina ingbusu khara phaurakle lokena haming singidu kadaida leikhrabono haiduna sing aduda ka duna sumag jingli chingi chingmai asum jelakli madamaruda loken ngasai nungthil mahana takhiba dugumna arapada haming khongbagi makhol sing tari aduga haming singado karigumba sanga kharana natraga sumiyoi kharana pharnabagi koitan tanabagi mawongda budung chenbagi khonjal sing tari khonjal ado tabada loken do iba pakhana magi hui aduda thousand duna mahak parap kumtharaklaga haming singna khongbagi makhol tariba amadi budung chenbagi makhol tariba domda parap lakli matamse numisu pungta tasallaklabani matammarda lokena karino tawribasibo haming gi makhol di pangta da maktai aduga haming di amata leiti ingbana sulore tawrisi kadom da leikrabjano ai gi haming singaduna asumna khalaga loken parap asum lakpana ngasai mahana thengnakiba yumado adu amuk thengnari sangtap masa adu ek ubada lokenna sangtap masa sidana kana leiriba jano kari maramgi sangtap masa asibu umung manung ngasi saramliba jano tawribasibo asumna khalaga parap changsallakli sangtap adugi khara chatlaga loki sing chenba loki khongnil ama leiri maduga mang leiriba jaga do pungsong si songjalli masigi matung lokena yum aduda changduna yengli yum adugi manungda akangba sing khara paisinur leiribadu nattabada kari amata leibadi udi lokena adugi amuk thoklaga akoibada sum jenglakpada mahana adagi sibu aigi haming singduna tabrane asumna khallaga mahangna saluk ama oina tasillaga leiriba haming singadu uri madu urubada loken jamna harauna haming adugi leifam madu yangunaba satke haiduna khali adubu mahangna satkadoriba adudi yamna songjanba mafam amani tingkhang tengbu ngaktani mafam madu ek yengbada unarabasu tubat samlaga chatpa yaba lambi leitabana koithoklaga chatkadoribani maram maduna lokena mafam madu yangunaba chatpada khara thengdokpasu yai amambasida haming singasi hoirabadi pumangda mangnakibasu yai aduna salu oina kullaga leiriba sida dabak leijarasanu hayeng no ngalaga oina hoidoklaki aisu sangama leiriba sida hingleklagi khaladuna lokendo mafam maduda leiri
matam maduda loken gi masa ado yamna ingsilakpaduda mai tikki khaladuna mahaki chaksang haibati yum aduda leiriba chaksang aduda pairambiba sing ado loina puthorakli aduga paisinduna mai thagalakli loken se churu beri khara khara sijinnabani market edumak sijinnari masada dumak yauduna chatlibani masigi matung mahana mai ado sukhalaba matung mai tingna beri masai ama singlaga mahak ado karino ngasigi numit asibo ingana marom ingiba haming sing asi amu phobo sumana mangdabani karamna tawriba jano haiduna wakhal khallaga leiri asigi numida ngasimati sara helasi aduna kari karino puk thanba yaba somta leitrabani hui sina kamdauba masa sungamdabani haiduna hui yuda yinglaga wakhal khalli matamde asum haujin kibana numidangi pung 3 makhai ni pan tasankhri matam maruta lokena pung su 3 makhai ni pan tasanlakle tumna badum torukhigi haming singadu leiriba jala asumna khallaga yengakli numito thabalsu pharanin thina ngali maramaduna haming singaduna salu ona leiribadu ingan ngana aduma uri lokena ho adumaina kullaga salu ona leirabadi kaidoweina matha sajaruni hai karubi laibo imga tumurasibo asumna lokena hui adubu mahake saktap adugi manungda pusankhri aduga tumin nunanaba sem sari tanja aduda ikhang khangaudana saktap adugi yana kharomda karino khara udrung budrung chen khibagi khonjal ama tai khonjal adu taru bata loken to koksaw bi phungkai karino hojiki dudi haiduna matam marda loken na sidi mawong amanidana thulaga haipetang yengu siraibo adumna khallingai loken gi hui ado khangkhong khongrei hui aduna wow haiduna khangkhong khonglakpa aduda loken su khangprek khangduna koilaw helawi loken do karino de kalubi nang khangkhong khonglei budubo somna mro lam kiri ngai sida nang na mu khangalle adumna hairubada hui ado hede khongkalakli asung kullaga leirambadagi mapana chenthokutuna karaidano amadi yinglaga kanna khongli loken su ipa pakatna chenthораklaga yingli makutta karigumba maigumba mata yaroppanati sumnage maiketna du khatani masidagi ti loken do mana ngasai tiklama mai adu yinglubada mai adu su muli chaktuna leiramle matamarda loken ipa bakana mai ado kharaga ngana haibadi kharaga nganthoknabagi tabak kharaga yamna chalabadi magi kubel tamnari basingase tamnarakta su yai haiduna sing khara apsunduna mai ado ngaranga muk thagalai adama torokpadagi ti hui adu su khongbo lepkhri adubu jaga amadati aduma genglaga leiri lokena magi hui aduna yengliba adomda kari leiba jano haiduna mahakchu yenglakli adomna mahana yenglakko matamdadi arapada karino khangdaba muri tawba ama u amagi usada leiribadu mahakchu uri lokena thabalgi mangalasida unawanagi urum taba oiramgani khaladuna thoine hena khanjaludi tanja aduda arapadagi lamhuina khongbagi makhol sing taraklei lamhoi kaisalna khongbagi makhol tarakpa aduda lokendi umang anapi kangi makutta saisang adu nataba khuju khulai amata yorokpanati karigumam pham masida kaisal lamhoi kaisal adu chongtharaktuna makoida khudong thiba nanghallabadi masang athukchana naba sayedu natana karimata yorokti thang masa ma phawbe pairakte da haidunna masa ado ningjing mangjing leiringai makoigi leiriba yum adudagi khitang hantoklaga hena khawona tawba jaga aduda loktagi chentharakpa ising loki ising khong ama leiriba aduda chabuk karigumba ama chongduna phanduna natragana chabe netuna sanabagi makholama tarai khonjal ado tarubada loken karino ne makholama taribasibo haiduna parap amuk khongnil aduda lai adumna mahanga laklaga yengo matamdadi khongnil aduda kari amata leiramde isingsu adumak chorok lawnga chenthari matam aduda lokena apam saise tamnaba mali aibu pangthengsu thengdri yumda lobuna phagadori bazala haming singasi nongala kanda hoiba lakla siraneibo haming singasi mangyesu mangje krasanu thawai mangmodi yadi
ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯍꯜꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯡ ꯃꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯊꯥ ꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯉꯥꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯀꯤꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯪꯍꯥꯞꯇ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯤꯡ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯡꯕ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ hui aduna mama yon sinduna khongli bu khudi makta musin muba kari gumba madi adumak leiri bani madu ubadani loken gi hui aduna khongli basi mata marda lokena mahna pairi ba mahna mai thari ba ngarang chakli ba sing adudagi ngarang chak pa sing ma lokalak laga pairi aduga mana pairi ba sing adubu mahna uri ba muri tawba adugi maikai romda lak tuna langsalli adubu mai sing aduna ngarang haipetang cham laga adum heta mutki mai aduna chakpagi mainga laduna di muri tawba ama leikhibudu hektamak leramthi adum mangki madu urubada lokendo masada pangki da kiri yengki bu kudimak but pret ngakta urakli aduma torokpadu da lokendo yamna kirak aduna mahaki sakta pasa adu oina changlaga leiragi khanduna sakta atugi masa adugi manung changselak magi hui kalu adubu kauksalli adubu hui adudi jaga amada leplaga maikai amada onduna aduma khongduna leiri aduga magi masadagi karigumba ama lawthokibagi mawongda yamna kanna khonglaga amuk chensalakli hanta mukti lokengi hui ado masa thak lawan nikli ingbagira natragana kibagira khangdri matamarda lokena tama nanpiraga heraibo nupa machanabu dumai kiba honabro se ai lerise asi haiduna hui adubu nanthari matamrdo hui ado imungdagi khongbusu lepti tanja aduda lokengi mahanga leiriba sangtap adugi thong phakjena khajaliba aduda karigumba amana tok lawnga thilai lokendo swai law kariro ngasi engoda tawriba sibo haiduna masa ado ipa pakhatlibani matam aduda lokena kanano haiduna hangi adubu hui adudi kana khonglambadagi sangna chingba horakle maruda natana yum adugi akoibadusu durung kari nu mayam ama cheli loken kari nu ya famasta leijerubano haiduna taksi sonjari tanja aduda mahaki phakchet ado kanagumba abana prang kokhairapodona khanghang hangturi kokhairi aduma torokpadu lokendo phuk hawali araduga kairune haiduna yengduna leiri aduga mahaki hui adudi kana lauduna khonglibani aduga hui adudi kachil amata changsillaga khongbudi sulep lepti aduga mamayado makranga losinduna tasillaga thongodomda kana khongli adumna tawrakpa aduda lokenna magi hui aduda amuk jeng thongnomda amuk jeng karano changlaiba sibo haiduna yenglaga leiri adubu kana amata dadi changlakti kana amata changlaktrabasu lokenna kanano thongga khwaisi kanano haiduna kana lauri adubu kana amata changlakthaba aduda mahana septharaga mapalda kana leibano haiduna yengubadadi kana gumba nupigi mawong manba ama ngasai mahana mai hogotlamba mai tiklamba jaga aduda phamlaga leiribado lokenna uri madu ubada lokenna kanano nangbo kanano haiduna lauri adum laurubadagidi phamlamba do soi mangkhri adumna mangkibadu lokendi ipa pakhali adugadi hui adu mapan chenthokri hui adu chenthokibadu da lokena tunglomda yengthokubadadi mahana hepliba mafam aduda nupi amagi saktamda musin muna mamai aduda sampunamak loinamak thadaraga leplaga wangring wanga leiramle
ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯦꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯐꯩꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯗꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯡꯗꯥ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯝꯈꯤꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯚꯨꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯨꯠ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯑꯃꯇ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯒ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯎꯔꯒ ꯆꯦꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠꯇꯅ ꯀꯤꯗꯕ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯔꯤꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯚꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯚꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯚꯨꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯚꯨꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯦꯡꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯅꯇꯦꯡ ꯄꯥꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯍꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯛ ꯌꯧꯍꯟꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯗꯤ ꯏꯊꯧ ꯏꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯉꯝ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯡ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 9:30 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯜꯂꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯃꯨꯠꯂꯤ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯦꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯉꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯆꯠꯄꯕꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯡ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ
aswai phau adum illaga yengagi khanduna mahakki gari ado start haunaba kera khonarabasu start hau haiba yadabadagi mahak gari ado induna amuk chatli asumna illaga chatli ngai amuktadi haubra yenge haiduna amuk jinglakpada amuk start to haurakli yamna harauna sandhya do gari ado yangna thoroi asuma thorokpana haujikti lokena hameng seliba chingni chingkhong ado hek jausilakpaka gari ado muthokri hariba chinga se ngahanwai ge matamda yamna tamnai asiba mayam ama hundokphamni haiduna yamna kinaba chingni nungthil talak oibanina sandhyana tungmang jingmudasu kana amata lakti sandhya kari gari lori masibo miku matiyam chatpaga hetama yadi matiyam chatpaga hetama yadi toisibo wakhalasi khallaga illaga amuk chatli tanja aduna kamdauri sandhyana gari illaga chatli batu singadugi chingmaida nisaja sanduna ngauraga taraga leiriba singadugi maraktagi amana ure madu ubada nipa aduna hey kainoma lai hey haiduna makhoi masendo amaga yengnai sandhyana chingkonga chatli batu ubada masidi tanja amani manghanba yararoi lao haiduna budrung kumtharakle miyoi khara chingi chingcheplomda afing afai oina kumtharakpudu ubada sandhya do swai lawi chenkhiga tawbusu nanghaudri miyoi singa do jara naksilakuna gari yadrabo illaga chalibasibo haiduna hanglakpata sauruba yadaba amati kalanka singruba yadaba matangni khangbanara karino sandhyana hoi gari si yakhidre aduna illibani haiduna khumi matamaru makhoi singadugi maraktagi karaise ayeng phigese haiduna gari ado mataide insilagi yengi asomna yenglingai khanghauduna sandhyagi lukham lomda nupa amana akanba utup amana thomlakhi masidagi di sandhya aduma gyan mangkhri sandhyana gyan lakpadadi mahak chingi chingthak amagi sang amagi manungda leiramkhi hairiba sang asini lokena hoji mahana ahing lekluribasi sang adugi manungda sandhyana gyan tarakpada makok ado yamna chikhi sandhyana gyan tarakpadu da makhoi sing aduna gyan la he haiduna hainari matamadu da sandhyana yamna kina nakuna tawri masi karino aina leri basina karaidano haiduna hangi maruda makhoi mayam do sandhyana ngang libaga do karimada tadi masidagi di sandhya do mafam maru thadoktuna chenkina bohonarakpada makhoi mayamna phari madugi matungda sandhyabu makhoi mayam sangduna makhoigi aningba pamba punamak pangthokhi madugi matung sandhya do makhoina phuwa saiba kaya ma tauri otpa naiba kaya ma torokpaduda sandhyana aina wakhal manglingeduda aibu hatok piramba yadabra haiduna hangi matamaduda leiriba singaduna karim kathaina duna hai nangna asibagumna leiringe matamadudi aikoida karimata kanaba phangte nongai pham khangti madugi damakta nahaku gyan lakpa ngaram libani yamna wana hawjiki nang aikoi ki sanapam oirabani asomna haduna makhoi singdo hauna nokli mataw asomna sandhya numituma yamna wana lele mathangi ayuktasu sandhya kari amata sadana makhoina adumak sanaduna leikhi nakalamadana kamdauri sandhya hoi imung manungti sandhya do makhoi mari matagi yomadu yoroklam lagani aduga luhongbagi thorom joram lagani haiduna khandra leithokle aduga nakalamadana kamdauri sandhya gi mari mata aduna su sandhya laktribase makhoi gi khudong chadaba kaigumba ma leiram lagani aduna laktabo oiram lagani haiduna makhoi su leithokhi paw phaunabadi amata phaunakhidi asumna tawduna numit aduma haukri numit nini humni suro phawbada sandhya do halaktre matamaduda makhoi miyoi kharana sandhyana pukhiba gari ado hauji miyoi amana thauduna leire haiba khangnarakpadagi mari makhong thigalubada sandhya do afa marang khangdana mangkhre haiba khangnarakhi nakal amadana sandhya do numit nini humni gari amata pijadana makhoina ot naibadagi masa do yamna wana taibang pan thadokhi madugi matung makhoi leiriba singaduna sandhya ki thawai yawdraba akchang ado yum adudagi haibadi sang adudagi khara chatlaga leiriba mafam amada makhoina u amagi makhada tawthoktuna phumjinki masigi matung makhoi su phamaduta amuk hanna lakhidre hariba saktabasi kanaguba miyoi amagini
ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯅꯈꯤꯗꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧꯅꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯨꯕꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯇꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯨꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯟꯇꯣꯛꯂꯒ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯡꯗꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯨꯏꯗꯣ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯒ ꯄꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯄꯨꯡ 2ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯅꯔꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯟꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯣꯟꯅ ꯇꯤꯜꯂꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯖꯒꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯀꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯀꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ
ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯤꯆꯔꯪ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯔꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯗꯣ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯂꯣꯏꯕ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯀꯦꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫